Rostomili, godni święta, coś żech wam prawił o tych godnych świętach jakiś czas temu, ale teraz wam rzeknę, bo akurat taki tekst mam, co by go wam chciał wyrządzić, a godni święta już będą za 24 dni. To już posłuchajcie, jako to było kiesi hańdowni. Jak macie radzi, to moi drzistani, to subskrybujcie mój kanał, a dajcie mi pyty lajka, to znaczy palec do wyrchu. Godni święta Awilija na cieszyńskiej ziemi to był czas dla familii, a dla przyjacieli. To były te dni, kiedy wszyscy szli do tego ojcowskiego domu, do tej ojcowskiej chałupy, co się o niej śpiewało, do tej chałupy starzików, do tej chałupy fotrów. Bo przeca, jako w naszej szumnej pieśniczce, ojcowski dom to istny raj, dar Ojca Niebieskiego, we Wilije. Dycki już od rana trzeba było sedować pozór, co by być jak się patrzy. Bo starzy prawili, że jaki człowiek je w ten dzień we Wilije, taki będzie cały rok. A to było isto z tego, że kiesi Słowianie, pierwszy dzień w roku dla Słowian to był dzień 24 grudnia. W ten czas się rodziło słońce. W ten czas się zaczynał nowy rok obrzędowy, jak jeszcze nie było kalendarzy. I z tego ten dzień był taki ważny. Gor dziecka musiały być posłeszne, bo mama prawili, a starka też, że na Wiliją dziecka biją. Biją ich fotrowie, jak są przeciwne. No dzisiaj się dziecek nie śmi bić, ale kiesi ową rzeknym, że było tak, że ludzie się nie smolili, a jak dziecka były przeciwne, to fotel ściepał posek, a jednemu drugiemu wyrzazał po życiu. Ja sobie myślę, że tej dyscypliny kapkę brakuje, chybio, bo czasami ja wam powiem, że te dziecka poradzą tak człowieka nasrać, że chciałoby się ten posek ściepać. Godni święta nie mogły być bez strumka. Ten strumek się nosiło z lasa, a potem nie skorzy szło go kupić w magazynie. Był z plastiku. Kiejsi hańdowni, jak jeszcze nie było strumka, to ludzie wieszali gałęzie, albo gałęzie jedli, albo smreka nad drzwiami, na ścianach, albo na powole, a to była podłaźniczka. A potem, gdzie strumek do nas przyszedł z Niemiec. Jeszcze potem nie skorzy, jak się już stroiło strumek, to ludzie wieszali te gałęzie, mieli strumek, ale jeszcze okrom tego mieli tą podłaźniczkę powieszoną nad powołem, albo kańsi nad wieżami. Na strumku się wieszało to, co gaździno mieli na pozorędziu. Orzechy, jabłka, pierniki, ciastka, gdzie potem nie skorzy były bombki, jakieś insze ozdoby, mikołoje, gwiazdki. Jak jeszcze nie było w chałupach elektryki, to się na strumku poliły świeczki, co się ich rożło. Trzeba było dawać pozór, co by chałupa nie zgorała. Już parę dni przed godnymi świętami gazda robił porządek kole chałupy. Ukludzał roztomańte wieca, zamiatał chlew, plac, omiatał smiatokiem pajęczyny, a czasem bielił masztale albo wasz kuchnię. Gaździno ukludzała szpajskę, kucheń, myła okna, a dłaszki. Pomału rychtowała jodło na Wilije. Jak ciała, co by kury nosiły wajca, to suła zorka do obręczy od beczki na kapustę. Jak dziecka były większe, to musiały fotrom pomagać. W izbie, kany była Wilija, musiał być porządek. Wszystko czyste, a poukludzane. Na postrzodku gazda stawiał stół. Ten stół gaździno przykryła białym obrusem. Pod niego dała kapkę siana, a porę grejcarów, co by ich nie chybiało przez następny rok. W ponikierych chałupach na stole się stawiało betlejemkę, taką małą stajenkę z drzewa. Na stole musiało być wszystko, co by nie trzeba było stować przy wieczerzy. Ludzie wierzyli, że kto stanie przy jodle, ten pierwszy umrze. Najprzód ku stole siadał gazda, potem gaździno, a na koniec dziepro cała familia, podle tego wiela kto miał roków, od najstarszego do najmłodszego. Najważniejsze przy Wilii było żykani. Żykał gazda, czytał Ewangelię o tym, jako się Pan Jezus urodził, potem łomał się opłatkiem, najprzód z gaździną, a potem z resztą familii.
Jadło się po cichu, co by wszyscy się mieli w zocy, co by się szanowali, a co by się nie wadzili w całym przyszłym roku. Powili gazda szał do chlywa, a do masztale, tam dowoł koniom a krowom to, co zbyło z jodła, dowoł im, a i po kąsku opłatka. Ludzie wierzyli, że gowieć wyrządzą o północy we Wilije ludzkim głosem. Wieczór cała familia śpiewała kolędy, a dziecka chledały pod stromkiem, czy tam już im czego aniołek nie przyniósł. O północy zaczynała się w kościele pastyrka, a u wanielików się zaczynała jutrznia. Tak się zaczynały godni święta. W drugi dzień świąt zaczynali po chałupach chodzić kolędnicy, a w Goralii się na nich prawiło połaźnicy. Oni drepsili, a kolędowali aż do gromnicy. Na cieszyńskiej ziemi nie ma takiego czasu, ani na całym świecie, nie ma takiego czasu jako godni święta. Bo to jak kapkę taki magiczny czas. Ludzie się godzą, a ci, co się dawno nie widzieli, a i przez cały rok jadą ku sobie. Także w ten czas człowiek idzie ku drugiemu człowiekowi. Rostomili, jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Macie takie dwa obrazki po obu stronach. Jeden obrazek to jest pytka o to, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.